tsoom Hmoob. Peb tsoom Hmoob, peb haiv Hmoob, peb haiv Hmoob, peb cov Hmoob, peb cov Hmoob, ua tsav xeeb li, ua tsav xeeb li, peb tsoom Hmoob, peb tsoom Hmoob, yam li xeem tsav. Vajtswv txoj lus nyob rau Chiv Keeb tshooj 3 nqe 19 hais tias, kuv muab av los puab koj, koj yuav tuaj khwv lub hwv nraug koj thiaj yuav tau noj. Muaj ib hnub koj txoj sia yuav tsis ntoj. Coj peb los paub txog rab qeej Hmoob. Peb Hmoob ib txwm paub hais tias peb muaj ntsuj plig. Coj peb los paub hais tias yog vim li cas peb ho coj los siv rab qeej no coj los pam tuag. Siv qeej los txuas lus nrog rau sab ntsuj plig yog peb Hmoob txoj kev cai uas peb Hmoob ib txwm coj thiab siv los. Yog li ntawd kuv yuav coj peb los saib txog keeb kwm rab qeej seb yog li cas. Lub peev xwm tshuab qeej muaj ntau lub suab xws li tshuab siab, tshuab qis, thiab tshuab dhia, tsuas yog muaj nyob hauv Hmoob kab li kev cai pam tuag xwb. Tsuas yog siv lub suab nruas thiab lub suab qeej xwb, tsis muaj lwm yam suab los xyaw. Thaum chiv keeb ua rab qeej mas yog nws mus li no. Ntev niaj ntau xyoo, ntau txhiab xyoo dhau los muaj ib tug txiv neej muaj peev xwm thiab tshaj lij tshaj plaws, npe hu ua Xeem Xais. Nws muaj peev xwm thiab muaj tswv yim heev. Nws yog ib tug kws ntaus nruas nto npe mus thoob ntiaj teb. Nws tau yuav xya tus poj niam. Tom qab nws yuav poj niam tag, nws tsis muaj siab hlub lawv pes tsawg thiab rov qab nrhiav dua tshiab thiab nrhiav yam uas txawv txawv rau nws lub neej. Muaj ib hnub, muaj ib tug vaj ntxwv ua ib lub ntees kom lom zem loj thiab caw sawv daws tuaj koom. Ces Xeem Xais thiab nws cov poj niam kuj mus koom, tab sis lawv nrhiav tsis pom lawv tus txiv Xeem Xais, lawv thiaj seev suab hais kwv txhiaj. Kev hais kwv txhiaj yog los ntawm kev nrhiav txij nrhiav nkawm uas yog Xeem Xais cov poj niam nrhiav nws los txog niaj hnub nim no. Peb Hmoob ib txwm hais kwv txhiaj yog los ntawm kev nrhiav txij nrhiav nkawm. Yog li ntawd thaum lawv seev suab hais kwv txhiaj lawm, lawv thiaj nrhiav tau Xeem Xais uas yog lawv tus txiv. Tab sis lawv chim siab heev vim Xeem Xais yuav dua ib tug poj niam lawm. Muaj ib tug neeg txawj ntse thiaj li sawv cev los hais cai rau cov poj niam thiab los txiav txim rau lawv, ces nws thiaj hais li no: Yog li ntawd nej cov poj niam ib leeg yuav tsum mus nrhiav xya yam toob xib los rau lawv, twv saib leej twg twv tau ces tus ntawd thiaj yog Xeem Xais li poj niam. Yog li ntawd, lawv thiaj tawm mus nrhiav tau xya yam xyoob rov los. Lawv muab xya yam raj xyoob sib dhos ua ke, thiab lawv hais lus ua ke nyob rau hauv ib lub raj xyoob. Tus neeg txawj ntse thiaj txiav txim tias xya tus poj niam ntawd puav leej yog Xeem Xais li poj niam tag nrho huv tib si. Yog li ntawd, rab qeej thiaj muaj xya lub suab, yog los ntawm xya yam los sib dhos ua ke, thiab muaj xya lub suab los txog niaj hnub nim no. Yog li ntawd, lub suab qeej thiaj muaj zog dua li lub suab hais lus. Cov txawj qeej lawv paub txog txhua yam nyob saum huab saum cua dua lwm tus uas tsis txawj qeej. Yog li ntawd, cov txawj qeej thiaj yog cov uas muaj peev xwm thiab txawj ntse dua lwm tus huv tib si. Yog li ntawd, niaj hnub nim no kev kawm qeej tsuas yog los ntawm yus tej txheeb ze luag thiaj kam qhia qeej rau yus los yog los ntawm yus tej kwv tej tij, luag thiaj kam ua zoo qhia rau yus xwb. Yog li ntawd, thaum kawm qeej koj yuav tsum xub xyaum xya lub suab ua ntej los yog xub kawm ntiv ua ntej tso koj thiaj li kawm tau qeej. Yog li ntawd, kuv los ntsib nej li no xwb, yog tias muaj lwm zaus kuv yuav qhia rau peb paub hais tias yog vim li cas peb Hmoob ho muab qeej los siv los txuas lus rau sab ntsuj plig thiab ho siv rau kev pam tuag xwb ho tsis siv rau lwm yam lawm. Yog li ntawd, kuv yuav ntsib nej dua mus rau lwm zaj, es thov ua tsaug ntau. Kwv tij, lwm zaj kuv yuav qhia txog hais tias yog vim li cas peb Hmoob ho muab rab qeej mus ua rau kev cai pam tuag xwb, es ho tsis muab mus rau lwm yam, thiab rab qeej ntawd puas xa tau peb tus ntsuj plig, thiab rab qeej ntawd puas txuas lus tau rau peb tus ntsuj plig, thiab leej twg yog tus muab tus ntsuj plig rau peb, thiab peb tus ntsuj plig yuav mus lawm qhov twg. Es yog li ntawd, caw nej soj qab saib lwm zaj nej thiaj paub mus txog rau zaj kawg hais tias leej twg yog tus muab ntsuj plig.